Hello friends rong Shillong Teer Norok no lamsogo Norok naiman kha Mia puro ang Norok no je common number ibani abo Norok no ang 6 hours tai 1 hours rimani obo success wngkha tini ni salo okay Norok omo hai daily success mana kani channel no please subscribe khai ridi tai bell icon no click khai di tai Norok ani video no sajagoi tongkha hingkhe Norok please share khai ridi okay Norok no ang khnani tini ni bagui haino hai common number pinai chwng oro naidi rutui mankha je oro khnani bagui bahai khe Norok no ri rinai Norok obono thwngri hingkhe Norok khakao Norok obo success wngano hinui hingkhe Norok naidi oro khna tamo phainai hingkhe Norok naidi je tini ni salo 37 phaikha hingkhe tei 67 hingkhe oro naidi chwng 67 kaisa nongkha hingkhe aboni pore chwng rutok no 37 hingkhe aro chwng rutui naigano 37 hingkhe chwng oro haino hai kaisa mankha 37 tarpore 37 hingkhe chwng oro mankha khwnai hingkhe obo bahai khe phainai naidi obo oro phaiyano hingkhe obono chwng tini Norok no ang rinai je aboni bahai khe oro common number phainai hingkhe naidi khwnano salo Norok thangui mano first no je target kari mano hingkhe 1 tai 4 house Norok bagui khnani bagui target hingkhe 1 ba 4 hingkhe ang Norok no 1 kaisa riyoui Norok no 5 risinai hingkhe 5 hours tai 4 hours khnani salo Norok thwngui mannai hingkhe abono karoi Norok thwngui mannai je 59 95 hingkhe tai kaisa thwngui mannai 19 91 Norok omo thwngui mannai hingkhe khwnani sano haino hai 36 kaisa o thwngui mannai hingkhe 82 thwngui mannai Norok obono thwngnani tapukdi hingkhe Norok obo swui naruti Norok abono chajak hingkhe obono thwngmagui mano. Hingkhe abono karoi Norok haino hai omono bo thwngui mannai je Norok no common number hnai Norok thwngdi hingkhe abono karoi Norok thwngui mannai 30 abono karoi Norok thwngui mannai 38 tai 83 hingkhe obono bo Norok swui narwtui Norok obono bo thwngui mannai hingkhe tai 56 hingkhe 54 52 obono bo Norok 5 house o thwngui mannai hingkhe 4 house o phaikha hingkhe tamo phainai Norok no riribano hingkhe 4 house hingkhe 41 thwngdi 43 thwngdi tai 49 obo thwngdi hingkhe obono bo thwngui mano Norok je thwngnai hingkhe jodi house ending thwngnai hingkhe Norok 4 tai 5 hours Norok thwngdi hingkhe aboni loge Norok no tabuk ending kari rwmano Norok no hingkhe Norok ending bo thwngui mannai hingkhe Norok ending bo thwngdi hingkhe Norok ending thwngnai hingkhe naidi tini phaio 67 tai 37
okay जों 0 1 3 তারপরে 2 हमनो खालायके 4 गानके 6 जों ending mango 2 4 6 केनरा ending थंगै मानाय 2 4 6 ending के हाउस नरक थंगै मानाय 4 5 केनरा अबसिङा नरक गति थंगै नायदे 42 तारपरे double 4 46 okay 52 54 56 ro hakebo thungai manai okay ro jodi ani video ni sabai tongkhono ro please subscribe khaidi tai share khaidi narongni friends songno tamoni kani channel no dakti subscribe bang rogoi tai watch time complete khai okay narongno ang tai kaham kai video rina bagai abagai narok please pura video naidi tai friends songno share khai redi okay khnana bagai narokno number ang tabo redi bano khana thangna bagai jodi narok jara khangka o number na thangnai 52 তারপরে 54 তারপরে 42 তাই 46 তারপরে 49 তারপরে আংখাদে 56 awa note khaina di awa note khaiye thangnangke thangde ke awa taigri bano 6 ingke 62 64 তারপরে 69 awa thangi mano ke chat kisa nainai ang chat kisa nainai 67 ko তারপরে তিনি কোন জিনিস করে দেব के 09 के 42 के তিনি ভাগে নারা কানান ভাগে আনি ইম্পর্টেন্ট টার্গেট কেটে 42 বাই তাই কে শেয়ার করতে 42 তাই 95 তারপরে 19 के important ke 8 number angkada 42 19 তারপরে দুইটা নরখনা কিসা হিরো থঙ্গই মানাই ফাইনালি পানো চান্স দंगो FR তাই SR के तिनि बागासनो ताई नेक्स्ट भिडियो नो काहम के भिडियो रेडी होनो